il Signore stabilirà qualcosa di buono, qualcosa di importante che segnerà la vostra vita come ha segnato la mia. Quindi, Pastore, ti do il benvenuto. Grazie. Bene l'italiano per predicare in italiano, ma voglio salutarci nella bella lingua italiana e allora io ringrazio la traduttrice. Mi ha detto una volta un pastore, traduttore, traditore. Allora io presento la mia traditora. Ma prima di dare il messaggio che il Signore mi ha dato per voi, io voglio presentarci il mio secondo figlio. Il mio primo figlio è venuto già, lui è pastore nella Chiesa Apostolica al sud di Paris, in una città che si chiama Choisy-le-Roi. Michael lavora con me, ma non è sempre stato un bravo ragazzo. Io ho 3 figli, il primo Pascal, il secondo Michael, che è qui, e il terzo Timoteo. E io mi ricordo che una volta Timoteo mi ha detto: io papà vengo con te alla chiesa perché voglio essere come Pascal e non come Michael, che fuma la droga, che non fa niente alla scuola e questo. E sono stato 10 anni di difficoltà e un giorno io ho provato tutto, l'ho battuto, ho fatto tutto quello che potevo, ma quando l'hai fatto una volta, quando hai gridato un mese, dopo non sa più che fare. E io ho detto a mia moglie un giorno: adesso non so più che fare, lo posso ammazzare? Mia moglie mi ha detto: meglio pregare. E 10 anni abbiamo pregato. E ora lui va a dare le sue testimonianze che volete vedere. Lui va a parlare in italiano. Ah, ok. Alors, en fait, il a fait une présentation. Je voudrais dire que j'étais un fils de pasteur modèle. Volevo dire che ero un figlio di un pastore modello. Je vois le pasteur avec son fils. Bon, si votre fils de pasteur est un fils de pasteur modèle, bon courage. Vedo il pastore qua, Luca, con suo figlio, è un buon pastore, è un buon padre, coraggio. En général, les fils de pasteur, ils font plus de bêtises que les autres. In generale i figli dei pastori fanno più sbagli che altri. C'est vrai. È vero? Mais les fils de pasteur, ils ont un privilège. Ma i figli dei pastori hanno un privilegio. Et tous les parents qui ont des enfants ici dans l'église, E, les enfants ont un privilège. e tutti i genitori qua che hanno dei figli hanno un privilegio. C'est qu'on connaît le Seigneur tout petit. E che noi conosciamo il Signore da piccoli. Et l'école du dimanche, c'est quelque chose de magnifique pour l'enfant. Parce que tout ce qui rentre dans lui s'arrête. E la scuola della domenica per i bambini è molto importante perché tutto quello che loro ascoltano entrano in loro. C'est pas une garantie, Non è una garanzia, mais ça s'enlèvera jamais. ma non si dimenticherà mai. Moi, j'ai été baptisé du Saint-Esprit à 7 ans. Io sono stato battezzato dallo Spirito Santo a 7 anni Et je lisais ma Bible tous les soirs sans qu'on me demande de le faire Io leggevo la mia Bibbia ogni sera e nessuno mi chiedeva di farlo, jusqu'à l'âge de 10 ans. fino a 10 anni. Et puis, vers 11-12 ans, Verso 10, 11 e 12 anni je commençais à vouloir faire quand même des bêtises, la tentation. volevo già fare qualche sbaglio, la tentazione, Et je me suis donné les moyens de les faire. e mi sono dati i modi di farlo. Et à 14 ans, A 14 anni j'essayais de faire tout ce qui était interdit. volevo fare tutto quello che era vietato. Alors, à l'église, j'avais tout derrière. In chiesa stavo sempre indietro, Comme ça, je pouvais sortir du così potevo scappare e nessuno mi vedeva. avec les autres enfants qui voulaient faire des bêtises, on pouvait aller fumer une cigarette. Con gli altri bambini potevamo andare fuori a fumare una sigaretta. Et je suis resté là-dedans et j'ai pris même la décision de mettre Dieu de côté parce qu'après on se rend compte que c'est pas compatible
Quindi ho continuato in questo modo e ho messo Dio da parte. Alors j'ai trouvé un argument, j'ai dit de toute façon, Ho trovato un argomento. j'ai grandi dans l'église, on m'a toujours raconté ça, c'est peut-être pas tout à fait comme ça la vie, alors c'est juste parce qu'on m'a raconté que c'était comme ça. Sono cresciuto in chiesa e come tutti me l'avevano raccontato, ho detto va bene, continuiamo così. Comme ça j'étais débarrassé de l'église. Così non ci pensavo più alla chiesa. Alors j'étais obligé d'aller à l'église comme ça. Ero obbligato ad andare in chiesa la domenica. Jusqu'à 18 ans, papa à l'église. Fino a 18 anni mio padre mi aveva obbligato. Mais à 16 ans, on est arrivé à Paris, j'avais 16 ans, A 16 anni siamo arrivati a Parigi, et là j'allais à l'église, je mettais mon Walkman, andavo in chiesa, mettevo il Walkman, j'étais dans le fond, je dormais, ma in fondo in chiesa io dormivo, papa il prêchait, mio padre predicava, il avait honte. lui aveva vergogna di suo figlio, Alors il a craqué. Il a dit, c'est bon mon fils, viens plus à l'église, c'est pas grave, reste à la maison. quindi poi mio padre mi ha detto stai a casa, non venire più, stai a casa. Non ne poteva più. Et comme ça j'ai grandi complètement loin du Seigneur. J'étais pas un voyou, mais j'aimais faire des bêtises. Così ho cresciuto lontano dal Signore, ho fatto tanti sbagli, sono cresciuto in questo modo. Des joints, Fumava, beveva, sortir, uscivo, guardavo delle belle ragazze, approcher des belles filles. stare vicino alle ragazze, se era possibile. Et puis j'avais vraiment cette frustration, comme on a beaucoup de jeunes du monde où on a tout nous ici dans les pays occidentaux. Ero frustrato di tutto quello che c'era nel mondo occidentale. C'est-à-dire que nous, on est nés ici, en Italie, en France, dans un pays riche, on prend une douche quand on veut, on mange. Siamo nati in paesi come l'Italia, come la Francia, dove si può mangiare, dove ci possiamo lavare, non ci sono tante difficoltà. Et ceux qui sont nés d'un autre côté n'ont pas cette chance, ils meurent. E tanti altri che sono nati in posti molto poveri muoiono. Et j'étais vraiment dans cette mentalité de rébellion contre ce monde. Et cette injustice. Ero molto ribello in questo mondo, in quell'ingiustizia che si vedeva in questo mondo. Et je disais à ma mère, moi, s'il faut, un jour je partirai, j'irai sur une île. E io dicevo a mia madre un giorno io me ne andrò e andrò in un'isola e mangerei cocco tutti i giorni. Et j'étais en colère, pas contre Dieu, mais contre Jésus aussi. Ero in colera non contro Dio ma contro Gesù. Parce que je le trouvais injuste. Trovavo questo ingiusto. Puisque seul Jésus sauve, et mon meilleur ami, qui s'appelait Rachid, qui était musulman, sa grand-mère était musulmane. Perché io amavo. Aspetta. Sennò j'arrive pas a Et je l'avais contre Jésus parce que je le trouvais injuste. Sì, questo lo dico. Et parce qu'en fait, ma grand-mère était chrétienne et mon meilleur ami musulman, sa grand-mère était musulmane. Mia nonna era cristiana e il mio migliore amico era musulmano. Et quand on parlait de nos grand-mères, on avait les mêmes. E quando noi parlavamo delle nostre nonne avevamo le stesse nonne. Et je me dis, parce qu'elle n'a pas connu Jésus dans son environnement et la mienne a connu Jésus, voilà. Una nonna non aveva conosciuto Gesù e sua nonna aveva conosciuto Gesù. Et c'était pour moi une injustice très forte. Per me era un'ingiustizia molto forte. Et j'étais comme ça, donc jusqu'à 24 ans, je ne mettais plus un pied à l'église, je ne priais plus. Fino a 24 anni io non sono più andata in chiesa e non credevo, non ci andavo più. Mais au fil du temps, je sentais bien qu'il y avait finalement le vide à l'intérieur. Io sentivo dopo un po' un vuoto dentro di me. Et puis j'avais beau faire, vous savez, quand on est quand on boit beaucoup d'alcool, on fait des choses extrêmes parce qu'on croit que l'extrême va nous faire découvrir quelque chose de nouveau. Et quand on se réveille le matin, il y a plus rien. Io facevo delle cose estreme, poi mi alzavo la mattina, ero sempre vuoto. Et puis après, on se rend compte qu'on peut faire confiance à personne, surtout pas aux filles quand on sort en boîte. Poi ci rendiamo conto che anche se stiamo con delle ragazze non ti puoi confidare, non c'è nessuno che può stare vicino a te. Alors un jour, j'ai dit à mon père, s'il y a un truc que je reprendrai, je viendrai chercher encore à l'église, c'est une fille bien. C'est vrai qu'elle sort des filles bien. Ho detto a mio padre, se un giorno tornerò in chiesa, cercherò una ragazza, una ancora come si deve. Et un jour, Un giorno je me suis souvenu mi sono ricordato que j'avais été chrétien.
che ero stato un cristiano e che quando ero piccolo ero molto cristiano, leggevo la mia Bibbia. Poi una persona mi ha chiesto perché tutta la tua famiglia è cristiana e tu no? Allora mi sono ricordato questa parola. E così ho ritrovato la Bibbia quando ero piccolo. Ho messo 3 mesi per ritrovarla. Quando l'ho ritrovato ho cominciato a leggere dall'inizio e quando io leggevo sentivo una buona atmosfera. Io non volevo leggere il Nuovo Testamento perché ero contro Gesù. Come mi piaceva leggere, che stavo così bene, ho continuato a leggere, sono arrivato fino al Nuovo Testamento. E quando ho cominciato a leggere i Vangeli di Gesù, la biografia, e mi sono fatto ho capito esattamente che Gesù era giustizia, quello che io mi chiedevo, che desideravo. Non erano delle idee, ma erano veramente dei fatti. I miei occhi si sono aperti e allora ho capito che era Gesù, la giustizia. Ho ridato la mia vita a Gesù. Vi assicuro che noi preghiamo tanto, cristiani. È naturale, facile. Ma quando voi non pregate da almeno 10 anni, che guardate il soffitto della vostra camera e voi parlate a Dio, non siete tanto bene, non state tanto bene, vi sentite un po' strani. Ma in tutta semplicità, guardando il soffitto della mia camera, Dio mi ha liberato, Dio mi ha trasformato, mi ha liberato dalla pornografia, di tutto quello che io ho fatto di male. Mi sono fermato di fumare, mio padre non ci credeva. Sono tornato in chiesa e adesso sono... la differenza della mia amica Rachida e quello che è interessante del mio amico Rachida e della sua nonna, non ho avuto la risposta di quello che succederà alla sua nonna, ma io avevo una fiducia che Gesù farà giustizia. È una forte convinzione che è dentro di me. Quando io ero contro il sistema in quel momento, ero frustrato di questa cosa: avremo una casa, avremo una famiglia, avremo un cane. Adesso con il Signore io sono proprietario di una casa, di un credito, di un mutuo, di una macchina, ho una moglie e 2 figli, ma sono felice, ne posso approfittare. Come ha detto il Signore, io ho una vita di avventura. E il privilegio che noi abbiamo nei paesi occidentali, che noi ci possiamo godere la nostra vita senza avere questo modo di avventura, okay. Noi abbiamo il privilegio di poter approfittare
di quello che noi abbiamo, la casa, la macchina, senza essere attaccato attraverso Gesù alle cose materiali. Ok. Di continuare la nostra avventura, la nostra vita. Oggi io sono responsabile dei giovani. Voglio portare alla generazione occidentale. Non dobbiamo avere vergogna dell'uso che noi abbiamo della casa, della macchina. Ma con Gesù si potrà adoperare per il mondo, per aiutare il mondo, per salvare il mondo. In Italia voi sapete tutti quelli che vengono dagli altri paesi, che entrano in Italia. E spero che con quelli come noi che hanno Gesù nel cuore stabiliranno una giustizia. Ok. Chapitre 4, verset 18. Luca 4,18. L'Esprit du Seigneur est sur moi, Lo Spirito del Signore è su di me, parce qu'il m'a oint perché mi ha unto pour annoncer une bonne nouvelle. per annunciare una buona notizia. Chers frères et sœurs, Cari fratelli e sorelle, ce matin, je voudrais partager cette parole de Jésus. questa mattina vorrei dividere questa parola con voi di Gesù. L'Esprit du Seigneur est sur moi. Lo Spirito del Signore è su di me. Que chacun ici dans cette église puisse dire l'Esprit du Seigneur est sur moi. Che ognuno di voi stamattina possa dire lo Spirito del Signore è su di me. L'Esprit du Seigneur est-il vraiment sur moi? Lo Spirito del Signore è veramente su di me. Jésus dit ici l'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint. Se lo Spirito del Signore è su di me è perché Lui mi ha unto. Et je voudrais maintenant voir ensemble avec vous comment nous pouvons marcher avec l'Esprit du Seigneur. Io vorrei vedere stamattina con voi come si può camminare con lo Spirito del Il est Signore. important que nous marchions l'Esprit du Seigneur sur nous. È importante che noi camminiamo con lo Spirito del Signore su di noi. Alors reprenons maintenant l'exemple de Jésus. Prendiamo adesso l'esempio di Gesù. Pourquoi Jésus peut-il dire l'Esprit du Seigneur est sur moi? Perché Gesù può dire lo Spirito del Signore è su di me? Il commence son ministère, Comincia il suo il ministero, a 33 ans environ, ha più o meno 33 anni, et il vient de passer par une expérience forte. è passato da un'esperienza molto forte, Il est passé par la grande tentation. è passato dalla grande tentazione. Et puis il arrive et il dit l'Esprit du Seigneur est sur moi. Poi dice lo Spirito del Signore è su di me. Mais lorsque nous regardons la vie de Jésus, comment elle a commencé ici sur terre? Quando noi guardiamo la vita di Gesù, come è iniziata? Il nous est dit justement dans Luc 1,35. Ci è detto in Luca Luca 1,35. 1,35. L'ange lui répondit, le Saint-Esprit viendra sur toi et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. C'est pourquoi le Saint-Enfant qui naîtra de toi sera appelé Fils de Dieu. Non c'hai una Bibbia in Italia? Qui. ok. Ah, Allora, 35. L'angelo le rispose, lo Spirito Santo verrà su di te, la potenza dell'Altissimo ti coprirà dell'ombra sua. et Matthieu 1,20. Matteo 1,20. Comme il y pensait, voici un ange du Seigneur lui apparut en songe et dit, Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. Ma mentre aveva queste cose nell'anima, un angelo del Signore gli apparve in sogno, dicendo, Giuseppe, figlio di Davide, non temere di prendere con te Maria, tua moglie, perché ciò che in lei è generato viene dallo Spirito Santo. Ici de Jésus nous lisons,
leggiamo di Gesù, quand il est venu sur terre, quando lui è venuto sulla la terra, première des choses, il a été conçu par le Saint-Esprit. la prima delle cose è stato concepito dallo Spirito Santo. Et ici, nous avons un premier point important pour nous. E qui abbiamo un punto importante per noi. Si nous voulons que l'Esprit du Seigneur soit sur nous, Se noi vogliamo che lo Spirito del Signore sia su di il noi, faut d'abord qu'une vie spirituelle soit conçue en nous. bisogna che una vita spirituale si concepisce in noi. Toute notre vie spirituelle commence par cela. Tutta la nostra vita Il spirituale faut inizia cette da qui. conception de l'Esprit en nous. Ci vuole quello concetto dello Spirito Santo in noi. J'espère qu'ici, il n'y a pas quelqu'un qui n'est pas encore conçu par le Saint-Esprit. Io spero che qui in questa chiesa siete tutti concepiti dallo Spirito Tu Santo. dois savoir, ma soeur, mon frère, Tu devi sapere, mio fratello, mia sorella, le Saint-Esprit a conçu une vie nouvelle en moi. il Spirito Santo ha concepito una vita nuova in me. Je suis né de nouveau. Io sono nato di La nuovo. nouvelle naissance est le commencement le plus important. La nuova nascita è l'inizio e la cosa più Parce que importante. cela nous met en communion avec Dieu. Perché noi siamo in comunione con Dio. Avant d'être né de nouveau, Prima di essere nato di nous étions nuovo, fermés aux choses de Dieu. noi eravamo fermi alle cose Nous ne di pouvions Dio. pas comprendre les choses de Non Dieu. potevamo capire le cose di Dio. Et en ce moment, nous avons des événements en France. E in questo periodo abbiamo Vous avez des événements degli avvenimenti in Francia qui nous montrent l'aveuglement de la société. che ci fa vedere l'accecamento della società. On voit aujourd'hui comment il y a un aveuglement sur les médias, sur ceux qui nous gouvernent. Vediamo quanto il governo è accecato. On veut nous obliger à dire le droit à la liberté d'expression, c'est la liberté d'insulter quiconque on a envie. Ci rendiamo conto in Francia che il governo lasciano il diritto alla libertà di esprimersi. Par contre, Di nous les offendere. chrétiens, nous n'avons pas toute la liberté d'expression. Però non abbiamo tutta questa libertà di espressione. Si nous osons dire l'homosexualité est un péché, Se noi diciamo l'omosessualità è un peccato, homophobie est au tribunal. ti mandano in tribunale. Et nous voyons dans son aveuglement notre société Noi vediamo benissimo che il governo è accecato, réduit la società certaines è accecata. libertés. Réduit certaines libertés qui sont en harmonie avec la parole de Dieu. Noi riduciamo la libertà di parlare Et de notre côté, notre société libère pour dire bien ce que la Bible dit mal. Ah, t'as pas compris. Oui, alors. Dans notre société aujourd'hui, nella nostra società oggi. on fait des lois qui vont dire bien ce que la Bible dit mal. Vedremo delle leggi che diranno delle cose buone, quello che dice male la Bibbia. Et on fait des lois qui disent bien ce que, qui disent le contraire. E poi vediamo delle leggi che dicono il contrario. Et ainsi, on voit, il y a une confusion dans notre société. C'è una grande confusione nella Et nostra cela società. génère dans la société la haine et la violence. E nasce l'odio, la violenza. Nous avons habité jusqu'au mois de novembre, justement en région parisienne. Noi siamo stati fino a novembre nella regione Et là parigina, où habite mon fils Michael, e dove sta mio figlio Michele. il habite dans la rue, maintenant, du lycée où il était, où il a fait toutes ses bêtises. Lui sta abitando vicino al liceo dove lui ha fatto tutti i suoi sbagli. Où au lieu d'aller à l'école, il fumait le joint avec des amis. Meglio di andare a Come scuola, la e lui droga. fumava, si drogava. Sì. Meglio di andare a scuola. Et maintenant, il a acheté un terrain pour construire dans cette rue. E lui ha comprato un terreno in questa via Et cette semaine, il rentre à la maison. e adesso entra nella sua casa Et il y avait toute une police autour à 100 mètres de chez lui. e intorno a lui, vicino a lui, c'era tutta la polizia Parce que des bandes de lycée, des jeunes se sont battus entre eux. Aujourd'hui, il y a beaucoup de bandes comme ça qui se perché ci battent sono entre eux. tanti ragazzi che si picchiano, che si confrontano. Si nous n'avons pas cette naissance spirituelle, Se non abbiamo questa nascita nous ne spirituale, pourrons pas comprendre les vrais problèmes. noi non possiamo capire i veri problemi, Nous ne pourrons pas comprendre non plus les vrais problèmes pour nous. non possiamo capire i nostri problemi Il per faut noi. cette conception spirituelle. Noi dobbiamo avere quella concezione Il faut spirituale. cette naissance de l'esprit. Abbiamo bisogno di quella nascita dello tous les spirito domaines. in tutti Dans la Bible, il nous est dit, elle commence. in tutti i settori. Dans la Bible, elle commence. Viens, approche-toi un petit peu là, peut-être.
Euh, Dans la Bible, elle commence par la nouvelle naissance. Nella Bibbia inizia con la nuova nascita. Dans le deuxième épître aux Corinthiens, Secondo Corinzi au chapitre 2, 14, 2,14, 3. 14, 3, oui, attends. L'apôtre Paul parle L'Apostolo justement Paolo de cette difficulté à discerner les choses. spiega la difficoltà a discernere i problemi. Attends, est-ce que c'est ah oui, 1 Corinthiens. Excuse-moi, hein, là je me suis un petit peu laissé. Oui, 2, 14. L'homme naturel n'accepte pas les choses de l'esprit car elles sont une folie pour lui et il ne peut les connaître parce que c'est spirituellement qu'on en juge. L'homme spirituel, sinon prends le Nouveau Testament. Tre. Ok. L'homme spirituale, al contrario, juge de tout, conosce tutto. Come si dice? L'uomo spirituale conosce tutto. Sì. Et l'apôtre Paul ici met clairement en lumière cette pensée. L'apostolo Paolo mette chiaramente Si questo nous n'avons pas pensiero. cette conception spirituelle à nous, Se noi non abbiamo quella nous n'allons pas concettamento comprendre les spirituale, choses spirituelles. non possiamo capire le cose spirituali. Et la Bible parle ici, l'apôtre Paul, il parle de l'homme naturel. Le terme grec, c'est psychikos anthropos, qui veut dire, L'apostolo Paolo parla di questo termine, qui veut l'uomo dire- spirituale, qui veut dire l'homme de l'âme, L'uomo dell'anima. psychique, l'homme psychique. l'uomo psichico. Et puis l'homme spirituel, c'est l'homme, c'est pneumatikos, qui veut dire l'homme spirituel en grec. C'est In ça vient de- greco, c'est ça va donner le mot psychikos pneumatique. anthropos C'est le vuol mot dire che l'uomo viene pneumatique. spirituale. Et puis au chapitre 3, Capitolo 3 il parle à tous les chrétiens, parla a tutti i cristiani, ceux qui ont été conçus par le Saint-Esprit. quelli che sono stati Che hanno été concepiti devenus dallo un uomo Spirito spirituel. Santo, che Il- capiscono le cose Il spirituali. parle de l'homme charnel. E poi parla dell'uomo carnale. L'homme naturel ne comprend rien. L'uomo naturale non capisce niente, L'homme spirituel comprend tout. l'uomo spirituale capisce tutto, Et l'homme charnel, l'uomo carnale c'est un homme spirituel è un uomo spirituale qui se tourne dans le mauvais sens, che va nel senso sbagliato, qui désobéit à Dieu. che non obbedisce a Et Dio. l'apôtre Paul leur dit, L'Apostolo Paolo lo au verset dice, 3 du chapitre 3 de 1 Corinthiens, peut-être 3, ouvrir comme ça, tu l'as, Corinzi, et il dit, en effet, vous êtes charnel parce que il y a parmi vous des jalousies et des disputes. siete carnali perché in mezzo a voi ci sono delle discussioni, dei bisticci. Alors je savais qu'en venant ici ce matin, Io sapevo quand stamattina j'allais parler de l'homme naturel, che quando avrò parlato dell'uomo naturale j'allais parler à presque personne ici. non avrei parlato a quasi Parce que nessuno vous qua, êtes tous devenus des hommes spirituels. perché siete tutti uomini spirituali. Vous avez tous reçu le Saint-Esprit. Avete tutti Vous ricevuto lo êtes tous Spirito nés de Santo. nouveau. Siete tutti nati di C'est nuovo. pour cela que vous êtes venus. E per Peut-être quello que che certains siete d'entre qua. vous être en processus. È per quello che siete qua. Et il faudrait. Mais maintenant, il y a l'homme charnel. Ma c'è l'uomo carnale. C'est le, Sì, c'est le carnale. grand problème des églises. È il grande problema della Chiesa. C'était le grand problème à Corinthe. Era il grande problema era il a grande Corinthe. problema a Corinzi. C'était le grand problème à Corinthe. C'est le grand problème de l'Église. È il grande problema della Chiesa. Je peux vous dire, partout en France, Dappertutto in Francia vous êtes la seule exception à la règle. siete la sola eccezione alla regola. Il n'y a que chez vous Solo da voi. qu'il n'y a pas de dispute, Che non ci sono discussioni, qu'il n'y a pas de jalousie. che non ci sono Le gelosia. pasteur m'a dit, Il pastore mi ha dans mon detto église, ne prêche pas sur la jalousie ou sur Non, les disputes, ça n'existe pas. non predicare sulla gelosia e le discussioni perché non esistono. Le pasteur m'a pas dit ça, vous êtes d'accord? Oui, il me l'a dit. Pensate che l'ha detto o che non l'ha detto? Luca Non, mais ha detto niente. non mi ha detto niente. Non, mais ça c'est ce qu'ici nous voyons l'homme spirituel Vediamo l'uomo spirituale qui est devenu charnel. che è diventato carnale. Mais maintenant, revenons à l'exemple de Jésus. Guardiamo l'esempio di Gesù. Jésus arrive à la synagogue, Gesù arriva alla il est sinagoga dans son pays, nel suo paese, il vient de passer par les eaux du baptême et par la tentation. è passato dal battesimo alla tentazione Et maintenant, il dit, l'Esprit du Seigneur est sur moi. e poi dice lo spirito del Signore è su di me Et l'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint. perché lui mi ha unto, Parce qu'il m'a oint.
perché mi ha unto, parce qu'il m'a oint. perché mi ha unto. L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint. Lo Spirito del Signore è su di me Est-ce que perché mi ha vous pouvez unto. dire ça aussi, chers frères et sœurs? L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint. Potete dire, fratelli e sorelle, lo Spirito del Signore è su di me perché mi ha unto. Le Spirito del Signore è su di me perché mi hai unto. Amen. E ti hai unto di che? E ti ha unto di che cosa? Ah, et maintenant c'est la deuxième partie de mon message. È il secondo messaggio, Non, la seconda parte. la seconda parte. L'onction que j'ai reçue. L'unzione che io ho ricevuto. Lorsque nous regardons de nouveau dans l'exemple de Jésus, Quando guardiamo l'esempio di Gesù, nous voyons que Jésus aussi a reçu l'onction. vediamo che Gesù ha ricevuto Nous l'unzione. lisons dans l'évangile de Luc au chapitre 3, après son Vangelo baptême, Luca 3, chapitre 3, 21, 21. 21, voilà. Tout le peuple se faisait baptiser. Tutto il popolo si faceva battezzare. Jésus aussi s'est fait Gesù anche si è fatto battezzare. baptiser. Il a été un exemple en toutes choses, È stato un esempio in ogni cosa, conçu par le Saint-Esprit. concepito dallo Spirito Santo. Nous devons être conçus par le Saint-Esprit. Dobbiamo essere concepiti dallo Spirito Il s'est Santo. fait baptiser en signe d'obéissance. Si è fatto battezzare in segno di obbedienza. Nous devons aussi nous faire baptiser. Ci dobbiamo anche fare battezzare. Et lorsqu'il a été baptisé, E quando è stato battezzato, nous lisons que l'Esprit de Dieu est venu sur lui. leggiamo che lo Spirito del Signore è venuto su di lui. Et Dieu est venu dire, tu es mon fils bien-aimé. E Dio ha detto, tu sei il mio figlio prediletto. Ma sœur, mon frère, Mia sorella, mio fratello, te souviens-tu quand Jésus t'a dit, Che- tu es mon enfant bien-aimé? ti ricordo quando Dio ti ha detto, tu sei il mio figlio ben amato. Nous devons passer par cette expérience. nous Noi aussi. dobbiamo passare in questa Et esperienza. en ce dimanche matin, In questa je vous domenica invite à mattina réfléchir. vi invito a Quand est-ce que j'ai riflettere reçu la conviction que quando, Jésus me disait, tu es mon fils bien-aimé? quando ho ricevuto la convinzione che tu sei il figlio prediletto, J'ai découvert, amato. j'ai découvert que dans l'église, Ho scoperto nella il y a Chiesa des chrétiens qui viennent ci sono tanti et cristiani ils che ne sont pas vengono, sûrs que Dieu les aime. non sono sicuri che Dio le ama. Bien sûr que nous avons beaucoup de raisons pourquoi Dieu ne pourrait ne pas nous aimer. Certo, si potrebbe avere tante cose che Dio non ci ama, perché non ci ama. J'ai vu qu'il y a des chrétiens qui pensent, pour être aimé de Dieu, il faut faire zéro péché. Per essere amato di Dio, tanti cristiani pensano non devo peccare. Et si tu penses que pour être aimé de Dieu, tu dois faire zéro péché, E se tu pensi che per essere amato da Dio non devi peccare, alors il est normal que tu penses que Dieu ne peut pas t'aimer. Normal est que Dieu ne peut pas t'aimer. è normale che tu pensi che Dio non ti può amare. Et si tu penses que le pasteur en visite, le pasteur ici, je ne parle pas de lui, mais moi, si vous pensez que moi je suis zéro péché, Se voi pensate che io non ho peccato, alors je vais vous donner le numéro de téléphone de ma femme vi darò il numero di telefono di mia moglie et elle vous dira mes zéro péché. e vi dirà i miei 0 peccati. Si Marie avait la plus belle bernoise du monde, Mi sono sposato con la più bella bernese del mondo. il n'y avait pas de femme assez belle en France. Non c'era donne così belle in Francia. Alors je suis allé en Suisse Sono andati in Svizzera. et au pied d'une belle montagne près de Berne, In piedi in una montagna je l'ai trouvée. l'ho trovata. Elle ne me voulait pas au début, pendant 3 ans elle m'a dit non. Per 3 anni mi ha detto di no, Mais j'avais une conviction ma io avevo una et convinzione une persévérance e una perseveranza et j'ai gagné. e ho vinto. Alléluia. Hein? Revêtu de l'onction Rivestito dell'unzione pour servir le Seigneur. C'est ici ce que Jésus dit. per servire il Signore, come dice il Signore, Gesù. Tu es mon fils bien-aimé, Tu en sei il qui mio j'ai mis figlio toute mon affection. Tu sei il mio figlio prediletto in cui ho messo tutto il mio affetto. Et j'aimerais te dire, toi ce matin, E io ti vorrei dire a te stamattina, qui te sens pas bien, quelli che non si sentono bene, parce que des péchés sont, tu as des péchés qui reviennent toujours à nouveau dans ta vie. perché ci sono peccati che tornano sempre nella tua vita. C'est bien que tu sentes que c'est pas juste. È buono che tu senti che non è giusto. La conviction de péché, c'est ça. La convinzione di peccato è quello. Mais je peux te dire, Ma ti posso dire, malgré ton péché, malgrado il tuo malgré peccato, tes faiblesses, malgrado le tue debolezze, Jésus t'aime.
Gesù ti ama, Jésus t'aime. Gesù ti ama. Et il n'a qu'un seul désir, c'est te pardonner. Ha solo un desiderio, perdonarti. Et ce que nous dit la Bible, E quello che dice la Bibbia, si nous confessons nos péchés, se noi confessiamo i nostri il est peccati, fidèle et juste è fedele e giusto pour nous les pardonner per perdonarli et pour nous purifier. e per purificarci. Le pardon de Jésus, Il perdono di Gesù ça c'est le message central de è l'évangile. il messaggio centrale del Oui, nous le Vangelo. connaissons dans la généralité. Qui lo vediamo nella Mais ce generalità. matin, c'est pour toi, Ma questa mattina è per te, pour ton combat intime. Dans ton combat intime, e nel tuo combattimento Tante intimo, difficoltà. nelle tue difficoltà, dans tes faiblesses que tu n'arrives pas à surmonter. nelle tue debolezze che Gesù tu non ti riesci dit, a sormontare. je suis venu te pardonner. Gesù ti dice, sono Et venuto a maintenant, ce qu'il perdonarti, veut ce matin, e quello che vuole c'est stamattina concevoir en toi une force qui va te donner la victoire. ti vuole consumare per darti una forza per la vittoria. Car ce que tu ressens au fond de ton cœur, Quello che tu senti in fondo al tuo c'est cuore vrai. è vero. Un chrétien ne doit pas toujours à nouveau commettre les mêmes fautes. È vero, un cristiano non deve commettere sempre le stesse errori. Un vrai chrétien doit sanctifier son caractère. Un vero cristiano deve santificare il suo carattere. Je me souviens, une fois, il y a une sœur qui avait mauvais caractère dans l'église. Io mi ricordo una volta una sorella aveva un brutto carattere in chiesa, Il y a aussi des frères, hein, mais là, anche c'était dei une sœur. fratelli. Hein. Qua era una sorella. Et puis je suis allé la voir parce qu'il y a des gens qui se plaignaient. Io sono andata a vederla, a parlargli perché tante persone si lamentavano. Et puis elle me dit, mais écoutez, moi, je suis comme ça, c'est mon caractère. E mi dice, io sono così, il mio carattere. Il faut me prendre comme je suis. Bisogna accettarmi come Et le sono. pasteur, vous dites bien que le Seigneur nous aime comme nous sommes. Signore, il pastore, Dio ci ama come siamo. Oui, c'est vrai. È vero, Je dis, oui, ma sœur. è vero, sì, Mais maintenant, sorella. je viens au nom de Jésus te dire un autre message. Ma io adesso vengo nel nome di Gesù a dirti un Le messaggio. Seigneur t'a accepté comme tu étais jusqu'aujourd'hui. Il Signore ti ha accettato come sei fino a oggi. Et maintenant, il te demande Adesso ti chiede de ne plus offenser tel frère, di non offendere de ne questo plus fratello, critiquer telle sœur, di non giudicare de questa ne plus sorella, toujours avoir tes mauvaises paroles. di non avere sempre delle brutte C'est ce que parole. te demande le Seigneur. È quello che ti chiede il Signore. Ça, c'est une visite pastorale difficile. Hein? Questa è una visita pastorale difficile. Je ne vous dirai pas si j'ai la suite. Non vi dico quello che è Les successo tomates et dopo. les œufs que j'ai reçus derrière. Non, je rigole. Ma sœur, mon frère, Mia sorella, mio fratello, en ce dimanche matin, in questa domenica je voulais te dire, ti voglio dire, le Seigneur veut faire naître quelque chose à toi. il Signore vuole far nascere qualcosa in te. Et ainsi, le Seigneur, l'Esprit du Seigneur sera sur toi. Così lo Spirito del Signore sarà su di te. L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint. Lo Spirito del Signore è su di me perché mi ha unto. L'onction nous libère. L'unzione ci libera. L'onction nous donne la puissance. L'unzione ci dà la potenza. L'onction transforme nos vies. L'unzione trasforma le nostre vite. Et l'onction nous appelle au service. E l'unzione ci porta al servizio. Et j'aimerais maintenant terminer avec cette pensée. Adesso vorrei terminare con questo pensiero. L'Église est appelée La Chiesa è chiamata à servir le monde autour de nous. a servire il mondo intorno a noi. Apparemment, le Seigneur vous a parlé. Diciamo che il Signore vi ha parlato, Le Seigneur vous a parlé puisque la prophétie était claire ce matin. perché la profezia stamattina era chiara Et le pasteur a dit, elle ne savait pas que le Seigneur nous avait déjà dit. e noi non sapevamo che il Signore ci aveva già parlato. Alors ça montre, le Seigneur, des fois, il doit répéter. Ogni tanto il Signore deve ripetere. Et ça m'est arrivé aussi, moi, que le Seigneur doit répéter. Mi è successo anche a me che il Signore mi ha ripetuto diverse volte le stesse cose. Je suis passé ces dernières années par des gros soucis Sono passati in questi ultimi tempi con grossi problemi parce que j'avais refusé d'obéir au Seigneur. perché mi ero rifiutato di obbedire al Il Signore. m'avait parlé, Mi aveva mais je parlato, pensais que c'était pas les pensées de Dieu, c'était pas ça, il faut pas faire comme ça. ma io pensavo che non era il pensiero di Dio, che non dovevo farlo. Et comme j'ai pas voulu, E come mi sono je rifiutato, pensais bien faire évidemment. io pensavo di fare bene. Alors le Seigneur m'a poussé. Così il Signore mi ha spinto, mi Le ha Seigneur, spinto. le Seigneur se sert des frères et sœurs pour pousser aussi des voix. Il Signore si serviva dei fratelli e delle sorelle per spingermi. Et maintenant, je rentre dans la mission que le Seigneur m'a envoyée. E ora io vado nella missione che Dio mi aveva scelto. insomma. Le Seigneur t'a oint Il Signore ti ha unto pour annoncer une bonne nouvelle. per annunciare una buona notizia. Le Seigneur est sur moi
car il m'a oint pour annoncer une nouvelle, a dit Jésus. Lo Spirito Santo è su di me perché mi ha unto per annunciare una buona notizia. Alors ici, il donne 6 choses, Jésus. La bonne nouvelle, Allora il Signore dà 6 eventi. la bonne nouvelle, La buona notizia, guérir les cœurs brisés, guarire i cuori rotti, proclamer la délivrance, proclamare la libertà ai cattivi, la ai délivrance des captifs, prigionieri. oui. Prigionieri. La guérison des aveugles, La guarigione ai ciechi, libre les opprimés, libero gli oppressi et publier une année de grâce. e pubblicare un anno accettevole del Signore. Lorsque Jésus a lu ce passage, Quando Gesù ha letto questo quand il passaggio, a dit publier une année de grâce du Seigneur, proclamato un anno di grazia del Signore, il s'est arrêté là. si è fermato lì. Mais la lecture qu'il faisait, c'était le livre d'Ésaïe, Ma lui leggeva il libro di Isaia, au chapitre 61. capitolo 61. Et après la grâce du Seigneur, Dopo la grazia del Signore il y a écrit et le jugement de Dieu sur les nations. il giudizio di Dio sulle nazioni. Jésus a arrêté Gesù si è fermato à la grâce alla grazia, parce alla que grazia, il n'était pas venu pour annoncer le jugement. perché non ero venuto per annunziare il giudizio Et l'Église n'est pas mandatée à annoncer le jugement. e la Chiesa non è mandata a proclamare il giudizio, L'Église est mandatée à amener la grâce. ma la Chiesa è mandata a proclamare la grazia. Le jugement viendra. Il giudizio verrà, Il a commencé. è iniziato. Dans notre nation, les blasphémateurs les plus connus qu'on avait avec ce journal ont été maintenant, malheureusement, d'une façon misérable, Quello che è successo in questi éliminés eventi, cet acte in terroriste. questi momenti in Francia, come avete visto, Ça nous a plongé dans une grande peine. siamo molto rattristati Et vous savez, tous ces blasphèmes qui per sortaient de ce journal, tutti quei blasfemi che toutes ces uscivano da questi insultes giornali envers le Christ. verso il Cristo. Je peux vous dire, ils ont fait des dessins qui étaient, nous les chrétiens, on pardonne. Hanno fatto dei disegni che noi cristiani Mais c'était perdoniamo, horrible quand on regardait ça. ma erano orrendi. Quand vous passiez devant un kiosque à journaux Quando voi vedevate nei giornali et que vous voyez une croix de Jésus avec Jésus sur la croix e che voi vedete una croce con Gesù sulla croce et une femme nue au bout de chaque main et sur le bout des pieds e una donna nuda nelle mani e nei piedi, et qu'un journal dise des choses pareilles. e che un giornale proclama delle cose En così tant que offensive. chrétien, quand je voyais ça, ça me faisait mal. Quando io come cristiano vedevo questo mi faceva male. La différence entre les islamistes et nous, c'est que nous, on va du coup prier pour ces gens-là et pardonner. La differenza fra islamiche e noi cristiani è che noi preghiamo. Et Per loro. malheureusement, l'islam ne connaît pas le pardon. Gli islam non conoscono il perdono. Et c'est ça la force de l'Église. E questa è la forza della C'est qu'elle Chiesa, connaît le pardon. e che conosce il perdono. Et lorsque nous pardonnons, E quando noi perdoniamo, eh bien, nous faisons une grande œuvre pour Dieu. noi facciamo un'opera grande per Dio. Nous avons vu avec les islamistes, lorsqu'on se venge, Noi abbiamo visto gli islamici quando si vendicano. l'insulte était là. L'insulte est vraie. C'erano insulti, erano veri, Mais devant une insulte, l'Église, elle pardonne. ma davanti degli insulti la Chiesa perdona. Et devant l'insulte, les islamistes font du terrorisme. E davanti agli insulti gli islamici fanno Vous terrorismo. savez, chers frères et sœurs, l'annonce de l'Évangile se fera par le pardon et l'amour. Fratelli e sorelle, L'annonce de l'Évangile se fera l'annuncio del Vangelo sarà per l'amore e il perdono della Chiesa. Jésus a dit ça Gesù ha detto così à Pierre qui a voulu le défendre avec l'épée. a Pietro, che ha voluto difenderlo con la spada. Celui qui se battra par l'épée périra par l'épée. Quello che quando uno ferirà con la spalla, morirà con la spalla. Et c'est pour cela que je voudrais nous dire, soyez porteurs de la grâce. Per quello siete portatori di grazia. La grâce ne veut pas dire ne pas reconnaître le péché. La grazia non vuol dire non riconoscere il peccato, Mais quand il y a péché, ma quando c'è peccato il y a pardon et grâce. c'è perdono e grazia. Et maintenant ça, je voudrais nous le mettre ici, nous, dans l'Église. Adesso io lo volevo lasciare nella Chiesa. Ce que j'ai remarqué, Quello che io ho notato c'est que dans l'Église, il y a des chrétiens qui offensent d'autres chrétiens. è che nella Chiesa ci sono cristiani che offendono altri cristiani. Du moins chez nous en France, même à Monaco. Comunque da me in Francia, a Monte Carlo anche. Peut-être pas ici. Può darsi qua no.
Mais lorsque il y a ce conflit Ma quando c'è questo conflitto dans l'Église, nella Chiesa, que faire? cosa Eh bien, bisogna ma fare? sœur, mon frère, j'aimerais te dire, Mio fratello, mia sorella, ti vorrei dire sois animé de la grâce. che tu devi essere animato dalla C'est grazia. avec la grâce que le Seigneur va agir dans le cœur de ton frère ou de ta sœur. E con grazia che Dio agirà nel cuore di tuo fratello e di tua Combien de sorella. problèmes? Quanti problemi? Parce que les chrétiens entre eux ne sont pas remplis de grâce, mais sont remplis de vengeance. Perché tanti cristiani non sono riempiti di grazia, ma di cose per vendicarsi. Combien de problèmes à cause de cela? Quanti problemi per questi problemi, per queste Jésus cose? savait cela. Gesù sa Et c'est ogni pour cosa. ça qu'il a dit, je suis venu annoncer une E per grande quello che ha grâce. detto, io sono venuta a annunziare la grazia. Pour terminer maintenant, Per terminare adesso, l'onction que Jésus a reçue ici, l'unzione che Dio ha ricevuto elle était orientée vers 6 choses. era, Orientée. orientata Orientata sei verso cose. 6 cose. Ah, guarda. Et maintenant, comme je Adesso, vous le disais, come io vi dicevo, Jésus avait été conçu. Gesù è stato concepito. Et c'est le Saint-Esprit qui a conçu en lui. È lo Spirito Santo che l'ha C'est concepito. pour ça qu'il dit, l'Esprit du Seigneur est sur moi et m'a oint. E per quello che lui dice, lo Spirito del Signore è su di me e mi ha unto. Et chacune et chacun d'entre nous, ma soeur, mon frère, Ognuno di noi, fratelli e sorelle, nous avons reçu une onction noi abbiamo ricevuto un'unzione pour faire quelque chose. per fare qualcosa. Parce que l'onction du Seigneur ici, Perché l'unzione del Signore elle est adesso pour faire quelque chose. è per far qualcosa. Pas seulement pour vivre des bons moments. Non soltanto per vivere buoni momenti. Et le Seigneur nous donne dans les églises des bons moments d'onction. Il Signore ci dà dei buoni Je momenti ne di sais pas si unzione in vous, chiesa. si vous avez vécu des moments comme ça où on Non ne so sait se- plus comment se tenir. Non so se voi avete vissuto questi momenti in chiesa che non sappiamo più Moi, come stare, tanto j'ai si sta vécu des bene. grands moments d'onction. Ho vissuto grandi momenti di unzione. Et puis, ça c'est bien. È buono, Mais maintenant, c'est pour quelque chose. ma adesso è per qualcosa. Et la pensée que j'avais pour terminer ce moment pour vous, chers frères et Questo sœurs, il pensiero che ho adesso per terminare c'est que, per voi c'est que chacune et chacun réfléchisse, l'onction que j'ai reçue, vers quoi je suis appelé? che ognuno di voi pensa, l'unzione che io ho ricevuto, per cosa? Ognuno ha ricevuto una chiamata. C'est dit comme ça? Et le Saint-Esprit va faire naître quelque chose en nous. E lo Spirito Santo Parce fa que de nascere Jésus qualcosa ici, in nous noi. voyons, si ce n'est pas conçu par le Saint-Esprit en nous, Perché se non è concepito dallo Spirito Santo, ça va devenir charnel. sarà carnale. Vous savez, l'Église aujourd'hui, La Chiesa oggi elle est secouée. è scossa. Vous avez été secoués. Siete stati scossi. Nous sommes passés, moi personnellement, avec ma famille et mon Église, dans une situation similaire à la vôtre. Noi siamo passati nella nostra famiglia, nella nostra Chiesa, in una situazione come la vostra. Et je vois autour de moi beaucoup d'églises anciennes Et qui io- sont secouées. E io vedo intorno a me tante chiese vecchie che sono scosse anche loro. Parce que le danger de l'Église que nous sommes du 21e siècle, Perché il pericolo della Chiesa del XX c'est secolo que nous devenions des traditionalistes. che diventiamo C'est que tradizionalisti, nous ayons des visions qui sont intellectuelles. che abbiamo delle visioni intellettuali, Des bonnes choses, delle cose buone, mais c'est intellectuel. ma intellettuale. Et l'Église se fatigue. E la Chiesa si stanca, Et on est déçu. siamo delusi. Les promesses de Jésus ne s'accomplissent pas. Le promesse di Gesù non On si parle et compiono. on est déçu. Noi parliamo ma siamo Et j'ai delusi. découvert quelque chose dans ma propre vie. Ho scoperto qualcosa nella mia vita. Si je fais quelque chose qui n'a pas d'abord été conçu en moi, dans mon cœur, Se io faccio qualcosa che non è stato concepito nel mio cuore, ça va être difficile. sarà difficile. Et chaque chrétien E ogni cristiano devrait savoir qu'est-ce que le Seigneur a fait naître en moi. dovrebbe chiedersi cosa ha fatto il Signore in me. Est-ce que c'est aller voir un voisin? E andare a vedere un vicino Est-ce que c'est aider quelqu'un de sa famille? e aiutare qualcuno nella sua famiglia Est-ce que c'est envoyer un don e, pour l'Église? e mandare un dono per la Chiesa? Quoi que chacune ou chacun. Et pour terminer, j'aimerais prier pour vous, Io per finire vorrei pour pregare que per vous voi réfléchissiez qu'est-ce que le Seigneur a mis dans moi. cosa il Signore ha messo in me.
Dans cette onction qu'il m'a donnée, in questa unzione che Lui mi ha dato. l'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour Lo Spirito del Signore su di me mi ha unto pour faire quelque chose. per far qualcosa. Et maintenant, l'Esprit du Seigneur est sur toi. Lo Spirito del Signore su di te Il t'a oint. ti ha unto. Pourquoi t'a-t-il oint? Perché ti ha unto? Et je pense que ce matin, Io penso stamattina certains d'entre nous, nous devons nous remettre devant le Seigneur. ci mettiamo davanti al Et Signore le Seigneur va maintenant, par son Esprit, faire naître quelque chose en nous e il Signore col suo Spirito farà qualcosa in noi pour nous libérer pour un service pour le Seigneur. per liberarci per un servizio per il Signore. Seigneur notre Dieu, Signore nostro Dio, te ringraziamo. Je te remercie pour tout ce que tu as fait dans nos vies. ti ringrazio per tutto Noi quello non- che hai fatto nelle nostre vite. Et Seigneur, merci pour mes frères et sœurs. Grazie per i miei fratelli e le mie sorelle. Merci pour l'onction que tu veux faire naître en eux maintenant. Grazie per l'unzione che farai nascere in loro, Pour ceux à qui tu as parlé depuis longtemps per quello che tu hai parlato da tanto et qui sont tempo encore à la recherche de ce que tu veux faire. e che sono ancora nella ricerca di quello che tu vuoi fare Je in veux te loro. prier maintenant, Seigneur. Io voglio pregare adesso, Seigneur, Signore. maintenant, oint maintenant nous. Signore, unge, Mets ton onction en nous, Seigneur. mette la tua unzione in noi, Seigneur, parle à chacun. parla a ognuno di noi. Et maintenant, je vous invite à vous lever tous. Vi invito a alzarvi Nous tutti, fermons les yeux chiudete gli occhi. et vous réfléchissez. Qu'est-ce que le Seigneur voudrait vous faire faire? Cosa il Signore vuole far fare in me? Qu'est-ce que vous avez reçu que le Seigneur vous a dit, fais maintenant? Cos'è che il Signore ti ha detto fai adesso? Je veux dire à ceux qui ont mauvaise conscience parce qu'ils ne l'ont pas fait, Jésus vous pardonne maintenant. Chi ha avuto un messaggio da Dio da fare qualcosa che non l'ha fatto, Dio vi perdona. Anche se non l'avete fatto, Dio vi perdona. Reçois le pardon pour tout ce que tu as négligé. Riceve il perdono per tutte le tue negligenze. Reçois le pardon pour tout ce qui te donne mauvaise conscience. Ti do il perdono per tutte le brutte, per la tua coscienza magari che ti condanna. Au nom de Jésus, Nel nome di Gesù reçois le pardon divin. ricevo il perdono Au divino. nom de Jésus, Nel nome di Gesù reçois la grâce. riceve la grazia. Et maintenant, Adesso écoute la voix du Saint-Esprit. ascolta la voce dello Spirito Santo.